Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi sha chehˇ-aw laˇ. Daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ yanˇ chi hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ mvuhˇ haw hkawˇ tawˆ chehˇ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, laiˉ pawˆ โทรศัพท์ te laˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ chehˇ-aw, awˬ g'aˇ g'a chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, g'aˇ hteꞈ hpaw na chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw kaꞈ, na paˍ na ma teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ na k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui te, hk'e k'o, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ na k'ai tuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬ maˇ k'oˆ le, laiˉ miˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ awˬ co-e htaˇ hk'e le, fawˉ ve mehˍ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ yonˍ gaˇ ve hk'e yonˍ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te dawˇ yaꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ a ve hk'e le, fawˉ ve mehˍ ve chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ve awˬ meh pa taw g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, hk'e k'o, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ ve awˬ meh pa taw shu nawˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ, fawˉ mehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh tawˆ k'ai ve pa taw, Laˇ huˍ miˬ hk'aw chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh tawˆ k'ai ve pa taw, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le? Shu mawˇ hk'awˇ ve htaꞈ pa taw laˇ? Yaˇ maˇ kaˬ ve pa taw laˇ? Venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve pa taw g'a hkanˍ ve laˇ? Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a hkanˍ ve awˬ lawn, haꞈ ve awˬ nyi paˍ-oˬ, haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ awˬ bon te leh ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ a ciˉ hkanˍ maˍ laˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ ve pa taw laˇ? Yaˇ maˇ kaˬ ve pa taw laˇ? Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh le, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e yawˇ ve awˬ ceˬ te ve leh yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh yawˇ hk'aˇ suh laꞈ oˇ ve pa taw leh le, ngaˬ hui htawˇ yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve pa taw leh ngaˬ hui htawˇ toꞈ ve hkanˍ ve suh htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh shu htawnˍ hk'aw bvuhˬ keu laˇ ve. Maˇ heˆ. Yawˇ suh hk'e k'oˆ ve k'oˆ ma le, เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ suh shaw uiˍ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o leh nawˬ leh htawnˍ hk'aw g'a loꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ k'o leh htawnˍ suh awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ hk'aˆ ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ kuˬ hpoˆ leh hk'e te jeˬ laˇ ve le. Hk'e te suhˉ jeˬ laˇ ve k'o naˉ ne le, chaw uiˍ teˇ hpaˍ. Hk'e te pa taw leh yawˇ k'oˆ ve, laꞈ muiˬ haˉ k'oˆ ve naˉ ne kaꞈ, oˇ ve laꞈ muiˬ nuˉ tuˬ nuˉ naˍ tehꞈ leh le, liꞈ k'oˆ nuˉ naˍ tehꞈ leh cuˬ paˇ nuˉ k'o leh, nawˬ htawnˍ maˇ uiˍ keu cuˬ paˇ nuˉ k'o leh nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hkanˍ ve pa taw leh htawnˍ hk'aw keu tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te pa taw leh ngaˬ kaꞈ yaꞈ shu awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'oˆ taˍ hk'e le le, yawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh, suh, yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ ve yawˇ hk'aˇ suh laꞈ k'oˆ ve suh hk'e pa taw leh ngaˬ kaꞈ suh dawˇ mawˬ ve pa taw leh le. Hk'e te pa taw leh ngaˬ kaꞈ laꞈ muiˬ maˇ nyiˉ g'aꞈ k'oˆ ma. Oˇ hpawˇ kaꞈ maˇ nyiˉ, cuˬ hpawˇ kaꞈ maˇ nyiˉ g'a, ngaˬ awˬ tehˬ tehˬ yonˍ ve pa taw leh le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ aꞈ teˇ k'oˆ piˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve ngaˬ yonˍ ve pa taw leh ngaˬ nyiˉ hpehꞈ a k'oˆ piˇ k'oˆ ma le. Hk'e suhˉ baꞈ k'oˆ ve k'o ngaˬ maˇ nyiˉ k'oˆ piˇ k'oˆ ma laˇ. Suh k'o ngaˬ naˆ, laꞈ naˆ k'oˆ piˇ ve le. bon yaˇ te ve yoˬ k'oˆ leh maˇ nyiˉ piˇ pa taw leh hk'aˬ hk'e te laˇ ve yoˬ. Hk'e te pa taw ngaˬ bon yaˇ te ve yoˬ k'oˆ leh oˇ hk'e te hkanˍ hkanˍ ve naˉ neˬ ngaˬ k'oˆ piˇ le, shaw hk'e ma ve awˬ hk'oˆ ngaˬ lehˬ maˇ htehˇ g'a, ngaˬ lehˬ suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ naˉ neˬ le. Ngaˬ awˬ tehˬ tehˬ yawˇ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, hk'e te pa taw k'o yawˇ k'oˆ ve aˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw k'o, yawˇ hui te ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui tcuhˍ yaꞈ laˇ kaꞈ te maˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha suh ngaˬ kaꞈ baˬ maˇ g'a k'oˆ piˇ k'oˆ ma le. Suh baˬ maˇ g'a k'oˆ piˇ naˉ neˬ le. Hk'e te k'o, shawˉ teˇ ha pa k'o, teˇ suh nyiˇ k'o laꞈ k'oˆ laˇ ma. Oˇ teˇ pawˆ maˇ yuˬ k'ai sheˍ. Oˇ teˇ pawˆ teˇ maˇ yuˬ k'ai sheˍ. Oˇ teˇ suhˉ peuˬ teˇ suhˉ nyiˇ naꞈ k'o laꞈ k'oˆ laˇ. Maˇ laꞈ k'o kaꞈ yawˇ ca hpehꞈ la k'o, naˍ manˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ, hpu teˇ hpaˍ nawˬ naˍ manˇ hk'aˬ ma peuˬ k'o suh ma nawˬ g'a shaiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ. Hk'e te k'o ngaˬ kaꞈ hpu maˇ cawˬ ve pa taw leh le, yawˇ k'oˆ a ve pa taw leh k'ai ve yoˬ. K'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw oˇ kaꞈ shehˇ ve ngaˬ kaꞈ hk'e te shu kanˉ jeˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ awˬ sheˍ leh le. Hk'e te pa taw leh oˇ kaꞈ mui a leh kanˉ jeˬ ve awˬ yanˇ hiˉ naꞈ liꞈ hk'e gaˬ leh laˬ ve le. Laˬ leh yawˇ k'oˆ ve, nawˬ hui cuˬ laˬ ve teˇ suhˉ kanˉ maˇ cawˬ. Nawˬ laꞈ ma teˇ ehˍ tiˉ cawˬ ve nawˬ ve kanˉ suh laꞈ ma teˇ ehˍ ve awˬ ngaˇ e jaˇ ve aˬ htoꞈ ma te k'aˍ jaˇ ve shaw cuˬ naˇ leh k'oꞈ e nawˬ ngaˇ yawˇ maˇ nyi gaˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Oˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve le, ngaˬ nyiˇ maˇ hpehꞈ leh g'a laˬ ve, ngaˬ G'uiˬsha suh ngaˬ suh baˬ maˇ hpehꞈ leh oˇ hk'e k'oˆ piˇ ma Yeˍsuˆ suh. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve, nyiˇ aˉ k'o Yeˍsuˆ maˇ yaˇ maˇ te k'oˆ k'o, teˇ pawˆ teˇ k'oꞈ e k'oˆ laˇ, ngaˇ e jaˇ ve k'oˆ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyiˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ suh ngaˬ suh baˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ yonˍ ve pa taw leh, hk'e te k'oˆ piˇ k'oˆ ma le. Hk'e te k'oˆ leh oˇ htawnˍ yehˬ maˍ laˇ ve le. Hk'e te htawnˍ hk'aw hawˬ baˬ laˇ ve oˇ teˇ nyi tiˉ k'o, oˇ loꞈ e leh oˇ teˇ nyi tiˉ k'o kaꞈ hk'e te shehˇ tcuh laˇ ve. Oˇ hk'e g'a loꞈ e kaꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw suh ha lehˬ teˇ g'aˇ cawˬ, ha lehˬ dawˇ sha teˇ g'aˇ. Hk'e te pa taw ngaˬ nyi ma suh hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ma. Ngaˬ teˇ suhˉ te yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh le, ngaˬ Yeˍsuˆ aꞈ ceh yonˍ ve pa taw leh suh hk'e g'a hkanˍ ve suh ngaˬ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ma. Aˉ hk'aw nawˬ miˇ nawˬ yaˇ maˇ dawˇ haˍ laˇ nawˬ. Maˇ dawˇ haˍ aˉ hk'aw kaꞈ. Ngaˬ Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ ve pa taw leh, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ yawˇ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ oˇ hk'e te yonˍ ve maˬ. Hk'e te pa taw leh, ngaˬ oˇ kaꞈ htawnˍ hk'oˆ teˇ nyi suh hk'e te shehˇ tcuh laˇ ve le. Teˇ nyi. Yawˇ k'oˆ ve, Awˬ paw nawˬ ve G'uiˬsha caˍ laˇ piˇ k'oˆ hk'e k'oˆ laˇ ma, oˇ teˇ nyi teˇ maˇ caˍ laˇ. Teˇ nyi teˇ maˇ caˍ laˇ. Oˇ teˇ nyi teˇ k'o hk'e te laˇ ve. Iˉ kaˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ teˇ nyi tiˉ awˬ yaꞈ hk'aˇ shehˇ leh shehˇ hpehꞈ la G'uiˬsha geh bon lawˬ leh ngaˬ hk'e te ve pa taw leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh mvuhˇ shawˉ htaˇ gaˬ leh k'awꞈ gehˬ laˇ ve le. K'awꞈ gehˬ laˇ leh yawˇ na laˇ ve yoˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ aꞈ taˇ yonˍ, Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ k'o lehˬ, nyi suhˍ leh hiˉ nyi hk'a gaˬ g'a shehˇ-aw k'oˆ laˇ k'o maˬ yawˇ awˬ yaˇ piˇ laˇ ve le. Hk'e te k'o nawˬ Yeˍsuˆ aꞈ maˇ yonˍ k'o leh, yaꞈ nyi laꞈ muiˬ naˉ leh k'oꞈ-e loˬ. Nawˬ hui teꞈ sheˉ kanˉ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ. Hk'e te kaꞈ ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ sha yonˍ jaˇ pa taw leh, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ shaw ceuˬ hk'a peuˬ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw te hpanˍ shehˍ hpaˇ hk'e te k'oˆ laˇ ve pa taw leh ngaˬ suh baˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te k'o, nawˬ kaꞈ g'a shehˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve yawˇ kaꞈ le. Hk'e te k'o ngaˬ kaꞈ shehˇ kaꞈ shehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ G'uiˬsha suh baˬ maˇ hpehꞈ leh le. Te pa taw ngaˬ kaꞈ htawnˍ hk'aw g'a shehˇ leh teˇ nyi k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e te kanˉ gawˬ tcuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve le. Kanˉ hk'aˬ ma gawˬ tcuh laˇ kaꞈ ha lehˬ k'oˆ maˬ. Miˇ sha hk'aˬ ma hawˉ kaꞈ oˇ ve miˬ naˆ ma yehˬ te tuˬ hk'e ve duˇ tcuh leh laˇ ve le. Hk'e te k'o, oˇ ve suh yehˬ te tuˬ ve duˬ hkuiˉ dawˬ teˇ hpaˍ suhˉ mawˇ teˇ hpaˍ hawˆ tcuh laˇ ve le. Hk'e te k'o, yaˇ hpaˇ laˇ teˇ hpaˍ hpawˇ tcuh laˇ ve le. Hk'e te k'o, yehˬ te tuˬ kuiˬ oˇ aˉ jiꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ duˇ kuiˬ tcuh laˇ ve le. Teˇ nyi teˇ nyi g'a te ve, teˇ nyi g'a te ve. Nyiˇ suhˍ hiˉ nyi ve awˬ teˇ nyi tiˉ g'a jehˇ ve a. Nyiˇ chi hiˉ nyi ve teˇ nyi tiˉ g'a jehˇ ve. Suhˉ nyi kaꞈ g'a vaˇ ve, g'a vaˇ ve, suhˉ nyi kaꞈ g'a hteꞈ g'a hpawˇ ve le. Nawˬ hk'e te htaˇ nawˬ ve nyi ma G'uiˬsha caˉ daꞈ ve hk'e te chehˇ ve. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha geh caˉ daꞈ ve suh g'a maˇ g'a nuˇ k'oˆ ma, ngaˬ kaꞈ g'a maˇ nuˇ k'oˆ ma. Bon lawˬ leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shu te tcuh laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ luˬ te maˇ heˆ leh, ngaˬ haꞈ k'aˉ laˇ k'oˆ leh oˇ hk'e te ngaˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ maˬ. Hk'e te leh ngaˬ awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ leh hkanˍ maˇ g'a law k'oˆ ma. Awˬ nyi paˍ-oˬ, nawˬ hk'e tiˉ te chehˇ k'o lehˬ, maˇ hpehꞈ-o hkeuꞈ jaˇ. a tcuhˉ laꞈ meuˬ a naˉ leh toˆ e yoˬ hk'e te k'oˆ laˇ k'o ma. Hk'e taˇ te awˬ viˉ paˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve suh k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ. Teˇ nyi ma hk'oˆ tuꞈ kuiˬ ngaˬ htaꞈ hk'a tawˍ leh k'oˆ laˇ peuˬ k'oˆ piˇ ve ma le. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ haꞈ cuˇ leh, liꞈ hpu teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ hpu maˍ laˇ chehˇ ve suh ngaˬ hui kawˆ tuꞈ jaˇ k'oˆ piˇ ma le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui suh hk'e te pa taw leh suh liꞈ hpu maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na k'oˆ piˇ ma. Oˇ hk'e k'oˆ ve, te leh ngaˬ hk'e te k'oˆ piˇ k'oˆ piˇ leh yawˇ k'aꞈ leh, awˬ g'aˇ cawˬ leh ngaˬ maˇ toˆ e suh pa taw toˆ e maˇ gaˬ le. Maˇ leh maˇ dawˆ laˇ. Kanˉ te hkui jaˇ ve ce. Maˇ peꞈ laˇ. Awˬ leh meuˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw nyiˇ suhˉ nyi gaˬ leh yawˇ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi taˍ hk'awꞈ nawˉ k'o te leh te hpehꞈ-aw k'oˆ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ te leh te hpehꞈ-aw, Yeˍsuˆ htaꞈ k'aꞈ ca hpehꞈ-aw, yaꞈ hk'aˇ taˇ maˍ toˇ k'oˆ laˇ k'o ma yawˇ k'oˆ ve. Hk'e te k'o, awˬ lawn htaˇ k'o awˬ bon yaˇ taˇ te le, taˇ te mehˍ k'oˆ ve le. Nyi leh tawˆ e htawnˍ hk'aw maˇ chehˇ gaˇ k'oˆ ve, htawnˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ piˇ-a k'o, te leh te hpehꞈ-aw, yaꞈ hk'aˇ taˇ maˍ, taˇ maˍ piˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ. Hk'e te k'o ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui suhˍ ve hk'e ngaˬ hui maˇ maˍ kaꞈ maˇ chehˇ g'a, maˇ chehˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui suhˍ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ma. Ha k'aˉ ve. Hk'e te pa taw leh, yaꞈ nyi shu deˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ chehˇ ma suh teˇ hkui kaꞈ. Nawˬ hui tawˆ la htaˇ kaꞈ taˇ maˍ k'oˆ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, maˍ k'oˆ ve law le. Shu taˇ maˍ k'oˆ ve, nawˬ dawˇ hk'aˇ ceh teˇ g'aˇ ca shu geh laˬ ve nawˬ dawˇ. Ngaˬ dawˇ ve lehˬ neˇ haiˬ geh laˬ ve tehꞈ ngaˬ oˇ hk'e te dawˇ g'a k'oˆ ma. Hk'e te leh nawˬ lehˬ, neˇ hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ na ve, hk'e te leh maˍ piˇ ve, na la ve chaw maˍ piˇ ve naˉ le. Hk'e te leh suh teˇ hkui kaꞈ maˍ piˇ ve pa taw leh chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ yuˬ la ve cawˬ. Chi teˇ hkui nawˬ geh lo chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le, bon yaˇ te ve chi teˇ hkui ponˬ laˬ htaˇ k'o nawˬ ceh tiˉ cawˬ ve le. Suh teˇ hkui k'awˇ suh ngaˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma. Haˍleˍluˇyaˍ. Oˇ, k'awˇ suh ngaˇ g'aˇ. K'awˇ suh ngaˇ g'aˇ cawˬ. Hk'e te pa taw leh suh teˇ hkui awˬ suhˉ k'awꞈ luꞈ la te chehˇ ve, a laˬ hk'e teˇ ha ha cawˬ tuˬ yoˬ, ehˉ tcuh k'awꞈ luꞈ la k'o hk'e maˇ heˆ k'o, hk'e te pa taw leh suh teˇ hkui ngaˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ deˇ jaˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ tawˍ laˇ leh maˇ k'awꞈ luꞈ la haˆ shiˍ k'oˆ ma le. Hk'e kaꞈ yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha yiˬ miˉ hpaw ve suh shaw yaˇ ca hoˆ maˇ g'a le. G'uiˬsha hoˆ a ve shaw yaˇ ca hpaw maˇ g'a le. Hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw yaꞈ nyi g'aˇ hteꞈ beuˆ luꞈ la chehˇ k'oˆ ma. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ pfuhˇ ve aꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ka tiꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e yawˇ ve awˬ meh aꞈ pfuhˇ ve aꞈ pa taw leh, htawnˍ hk'aw lo g'a geh ve yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ dawˇ ve chi awˬ, htawnˍ hk'aw g'a geh ve chi yaꞈ taw tuˬ uiˍ jaˇ ve tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ dawˇ ve chi awˬ, htawnˍ hk'aw lo g'a geh aˉ ve ceˇ, chi hpaˇ oˇ hpaˇ htawnˍ hk'aw g'a loꞈ e ve ceˇ k'oˆ k'o, awˬ meh luˬ jaˇ ne, maˇ daꞈ ne tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ law k'o, awˬ meh aꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu mawˇ hk'awˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, yaˇ maˇ taˇ kaˍ yaˇ fiˍ te hawˇ leh taˍ nuˬ mvuhˇmiˬ koꞈ maiˉ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ uˉ paˍ teꞈ koꞈ maiˉ aꞈ yaꞈ ve, yaˇ fiˍ hawˇ ve, yaˇ maˇ hawˇ ve aꞈ pa taw, shu mawˇ hk'awˇ ve aꞈ pa taw, venˇbaˆ te ve aꞈ pa taw g'a loꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, nawˬ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ taw tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ pa taw g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o, chi ve lehˬ awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve awˬ shinˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu laiˉ taw awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi aꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ pfuhˇ ve aꞈ pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo fawˉ ve mehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ pa taw fawˉ ve mehˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ pa taw fawˉ ve mehˍ ve aꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htawˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hkanˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hkanˍ tuˬ awˬ pon nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui htaꞈ, nawˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, a hk'e le nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve hk'e g'a hkanˍ ve maˇ heˆ awˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, nawˬ hui hkanˍ g'aˇ lawˬ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve aꞈ pa taw, nawˬ hui hkanˍ g'aˇ lawˬ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ maˇ hkanˍ tcuh. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ponˬ ve yaꞈ k'aw yawˇ nawˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ pa taw g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, taˇ yaꞈ taw, taˇ kawˆ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ kaꞈ nawˬ geh teˇ geh hkanˍ chehˇ a ve yoˬ. Yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e nawˬ hkanˍ g'aˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, hkanˍ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ na nyi gaˇ ve chi awˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o, yonˍ ve chaw maˇ laˇ law k'o, yawˇ hui maˇ oˬ ve chi awˬ bon yehˬ lonˉ te leh awˬ bon lawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, nawˬ hui yonˍ ve chaw chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ le le bon hk'aˬ hk'e te lawˬ chehˇ le? Hk'aˬ hk'e ve awˬ ti htaꞈ yehˇ leh bon lawˬ ve le? Chi teˇ hkui ngaˬ hui suhˍ aˉ hk'aw lawˬ chehˇ sheˍ ve k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma pa taw aˉ hk'aw lawˬ ve le? Ngaˬ hui kaꞈ te tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ nyi leh gu shehˇ peuˬ k'oˆ ma. Bon yehˬ te tuˬ ve le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te tuˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hui tawˆ leh le, ngaˬ hui suhˆ teˇ hpaˍ tawˆ leh te tuˬ dawˇ nyi leh jeˬ daꞈ shehˇ peuˬ k'oˆ ma. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o yawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ shuˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o, yonˍ ve chaw chi hk'e cawˬ laˇ k'o maˇ oˬ ve k'o, ga laˇ paˍ teˇ hpaˍ ca leh bon yehˬ lonˉ te ve chi hk'e te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ hui chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo k'o, chi hk'e ve bon yehˬ lonˉ te leh chi hk'e te tuˬ maˇ sha le. Hk'e k'o jawˇmawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh tawˍ chehˇ ve hk'e le. Bon yehˬ chi hk'e te tawˆ leh maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ga chi hk'e oˇ hk'e te ve ceˇ k'oˆ k'o, maˇ oˬ ve chi yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ kuiˬ fawˉ mehˍ tuˬ leuˉ leh hehˇ ve, tawˍ ve leuˉ leh hehˇ ve awˬ ti hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ bon yehˬ awˬ hk'aw ceh chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ awˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, hk'aˬ ve teˇ ti awˬ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ kaꞈ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha yawˇ chehˇ leh yawˇ na yuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ na yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ hui yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ oˬ ve chi yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ yawˇ k'oˆ k'ai ve hk'e le naˉ, yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, yonˍ ve chaw maˇ la ve pa taw hpawnˬ daꞈ kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'ehˬ ve pa taw, yawˇ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh jawˇmawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui hpawnˬ daꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui hk'aw yehˬ hk'aw naˉ, yehˬ hk'aw bon lawˬ kaꞈ yaꞈ nyi te g'a chehˇ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ bon yehˬ te gaˇ k'o kaꞈ te g'a k'o naˉ le, nawˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ cuˇ leh, shu geh ca lawˬ ve chi hk'e te lehˬ maˇ te le. Awˬ hk'e k'o teˇ shiˉ le le bon chi hk'e te lawˬ leh, hk'e te leh sheh k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o shu k'oˆ laˇ ve nawˬ liꞈ kaꞈ a shiˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te sheh k'ai g'a le. Maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ceh tiˉ g'aˇ va leh G'uiˬsha suh ngaˬ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi dawˇ hk'a piˇ laˇ chehˇ k'oˆ ma. Haˍleˍluˆyaˍ. Hk'e te pa taw leh, ngaˬ hui bon hkawˇ mvuhˇ haw hk'aw ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na ve k'oˆ ma le. Hk'e te pa taw leh ngaˬ hui oˇ kaꞈ kaꞈ na leh, ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi sheh k'ai g'a chehˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve chi, nawˬ liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ leh bawehˆ cawˬ ve naˉ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ henˇ peuˬ ve a ceh G'uiˬsha kanˉ te g'a maˇ heˆ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve chi mvuhˇmiˬ ve kanˉ te ve a peu daꞈ. Mvuhˇmiˬ kanˉ te ve tuˉ k'o nawˬ cuˇ yiˍ aꞈ nyi leh te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kanˉ te ve chi bawehˆ cuˇ yiˍ aꞈ ceh g'aˇ va maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˇ paˆ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ peu leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ leh G'uiˬsha awˬ tehˬ tehˬ g'a leh Yeˍsuˆ ve G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu nawˬ geh chehˇ taˍ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi nawˬ htaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi te cawˇ maˍ cawˇ yehˇ cawˇ ve kaꞈ nawˬ maˍ laˇ-oˬ. Hk'e k'o liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te pa taw yawˇ ve hk'aˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ aˬ laˬ hk'e k'awˇ chi g'aˇ Hkriꞈ yaˇ te la-oˬ ceˇ. Shu maˇ tawˍ k'o kaꞈ maˇ shehˍ peuˬ naˬ teˇ hk'aˆ hk'aˇ g'aꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ pon kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hkawˇ chi aꞈ g'a kaˇ k'o g'a bon g'aˇ hteꞈ g'a ga lawˬ piˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'o G'uiˬsha ha lehˬ bon hkawˇ hk'a dehꞈ na maˇ g'a pa taw leh teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ to aꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve aꞈ kawˆ pa taw maˇ te haˆ ve g'a cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ naˉ chaweh k'o G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ shiˉ ve meuꞈ ve hk'a biˇ cawˬ. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'e le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon le, bon g'aˇ hteꞈ g'a lawˬ piˇ. Yawˇ k'oˆ hk'e naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve chi awˬ sha ve maˇ heˆ awˬ haˍ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi hk'a gaˬ tuˬ ve hkanˍ ve fawˉ mehˍ ve chi teˇ hpaˍ chi, Yeˍsuˆ ve awˬ meh pa taw g'a hkanˍ chehˇ sheˍ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi nyi ma maˇ luˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ tehꞈ Liꞈ hpu 1 Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw g'a k'oˆ taˍ ve maˇ maw k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ hawˉ leh yaˇ fiˍ hawˉ ve pa taw, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve pa taw, htawnˍ hk'aw g'a geh ve chi teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ taw tuˬ kaꞈ cawˬ leh kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh pa taw nawˬ shu fawˉ mehˍ ve, htawnˍ hk'aw g'a geh ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve chi hk'e g'a hkanˍ ve law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e, awˬ nyi paˍ awˬ to kaꞈ tuꞈ hkanˍ chi ma g'a hpfuhˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw maˍ chehˇ-aw. Chaw yaˇ hkawˇ htaꞈ na ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ g'aˇ hteꞈ na gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ pon hk'aˬ ma g'a hkanˍ-oˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon yawˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ g'a hkanˍ ve, shu dawˆ ve, shu geh juˆ ve, shu ciˇ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ ve, shu shawˍ baˬ ve, shu chiˇ baˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ ve a shaꞈ sho htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon g'a hkanˍ taˉ peuˬ. Chi pa taw k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ hk'aw k'oˆ ve, Nawˬ pon ngaˬ chi ma g'a hkanˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hkanˍ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ to htaꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ to awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ peuˬ-oˬ le. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ lehˬ awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw awˬ nyi paˍ Caˬ hpui awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve Yeˍsuˆ awˬ meh pa taw g'a hkanˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ na paˍ na ma teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ g'aˇ g'a chehˇ-aw hehˉ le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ le, Yeˍsuˆ ve awˬ meh pa taw shu shawˍ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shu deˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Chi ve chi nawˬ ngaˬ hui hkanˍ keunˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve chi nawˬ ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi k'o g'a tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve pa taw, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a hk'e shu htaꞈ kaꞈ maˍ piˇ tehꞈ, ngaˬ awˬ to caˬ suhˉ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ chi ngaˬ g'a hkanˍ ve nyi ma taˇ luˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon chi daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawn e g'a taˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve law. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 35 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ uiˍ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ liꞈ chi teˇ k'oˆ bvuhꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ chi awˬ aˉ hteꞈ aˉ htaw fawˉ mehˍ ve tuꞈ hkanˍ chi teˇ hpaˍ yuˬ hpaˆ maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ nyi paˍ Caˬ hpuiˇ yawˇ awˬ to kaꞈ le, htawnˍ hk'aw geh ve shu nyiˉ ve shu laiˉ ceuˬ te fawˉ mehˍ ve kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˉ peuˬ. Yawˇ awˬ to G'uiˬsha chi htaꞈ baˬ maˇ g'a. Hk'e k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'e le yonˍ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ pon g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ le nawˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ le. Hk'e k'o, nawˬ pon kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh leh ngaˬ hui bon lawˬ le, teˇ geh bon lawˬ. Ka tiꞈ yeˬ leh maˇ peˍ maˇ pa puiˉ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve haˉ hpawˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'e, mehˆ naꞈ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ mehˉ ve awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le biˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceˬ yaˇ paˍ Caˬ hpuiˇ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh, laiˉ pawˆ neˇ haiˬ caˇ nyi lawˇ nyi ve, fawˉ mehˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ baˬ leh, neˇ haiˬ ve va hk'aw yaw tuˬ beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, chaw yaˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ maˇ hkanˍ tcuh. A shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh nawˬ hk'aˇ suh g'a laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ taˍ leh, haꞈ shaˉ taˍ ve hk'e, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ nawˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh g'a hkanˍ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ awˬ hk'aw hkanˍ g'a puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ dawˇ sha gawˬ leh ve nawˬ piˇ pa taw nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh pa taw shu fawˉ ve, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cheuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kaꞈ teˇ hk'ehꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve a shaꞈ teꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh pa taw hkanˍ ve teˇ ceuˬ ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw g'a hkanˍ caˇ peuˬ ve hk'e, dawˇ sha gawˬ leh ve chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ a naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw chi ma htaꞈ nawˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ, nawˬ ve awˬ ceˬ yaˇ paˍ Caˬ hpuiˇ leh yawˇ ve yehˬ k'a, yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ kanˉ te kuiˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ, ceˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ leh, nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ leh kawˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la tuˬ, nawˬ ve awˬ g'euˆ kawˆ faiˇ hk'a shuˍ Caˬ hpuiˇ ve yehˬ k'a cuˇ leh tawˆ la hpehꞈ tuˬ nawˬ ga piˇ sheˍ. Meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ te kuiˬ kanˉ leh, kanˉ te caˇ kuiˬ teˇ kaˬ le k'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaˇ paˍ yehˬ k'a chi awˬ hk'aw hk'a biˇ naꞈ piˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ chehˇ cawˬ sha paw sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon a g'a ve hk'e, co ha maˇ maˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˍ k'ai leh paw sha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ nawˬ awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ k'ai piˇ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ ve hk'aw ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. A menˬ.